Өссө төгүл үүммүт үтүө күнэ буолуохтун, өрө куттаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит. Бүгүн күҥҥэ биһиэхэ тулгумутугар маҥнайгы нүөмэрдээх Хатыҥчаана детсад сэбиэдиссэйэ Акулина Семеновна Шумилова ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Акулина Семеновна, чэрэ бу эһиги детсадкытыгар хас группа баарый, хас иитиллээччи баарый, коллектив хас үлэһиттээҕий? Ааспыт сылы хайдах түмүктээтигит? Бу 2015 сылы биһи детсад маҥнайгы нүөмэрдээх Хатыҥчаана оҕо сайдар киинигэр 101 үлэһиттээх үлэлээтибит, онтон аҕыс педагог, 11 техперсонал. Аҕыс педагогтан сэттэ педагог үрдүк үөрэхтээхтэр, икки педагог высшай категориялаах, үс педагог первой категориялаах уонна уоннааҕылар СЗД категориялаах үлэлээтилэр. Детсадпытыгар биэһин миэстэҕэ 63 оҕону хабан олоробут. Үс группаннан үлэлии олоробут. Онно өссө эбии биэс оҕо кратковременный группа диэн ылабыт. Маны таһынан биһи детсадпытыгар бу сылдьар төрөппүттэрбитигэр анкета оҥордубут. Онно ол анкета түмүгүнэн толору ыал 48, соҕотох ийэ түөрт, үлэлээбэт ийэ 18, үлэлээбэт аҕа 15 уонна биир оҕолоох ыал 11, үстэн элбэх оҕолоох ыал 34 оҕо сылдьар. Быйыл оскуолаҕа 17 оҕо бараары сылдьар. 15 сыл түмүгүнэн оҕо детсадка сылдьыытын биһиги былааммытын 106% толордубут. Детсадка оҕо сайдарыгар аналлаах уруһуй, ырыа, чинчийээччилэр, оҕолор тылларын сайыннарар кружоктар үлэлииллэр. Онтон биирдэрэ Остуоруйа дойдута кружок оҕо тылын сайыннарар сыаллаах үлэлиир. Манна иитиллибит оҕолор Чурапчы улууһун дошкольнай отделын кэтэхтэн ыыппыт республиканскай конкурсугар кытыннылар. Тыыл хоһуун диэн конкурсугар уонна бу улууспут ыытар Аман өс конкурсугар ситиһиилээхтик кытыннылар. Бу 2015 сыллаахха Кыайыы 70 сылынан анаан үгүс мероприятиелар буолуталаатылар. Ол курдук, детсад иһинэн биһиэхэ нэһилиэкпит музейыгар тахсаммыт тыыл хоһуун үлэһиттэрэ сэрии толоонугар охтубуттара диэн оҕолор бэйэлэрэ проект көмүскээбиттэрэ. Хоһоон конкурса буолбута бу музейга тахсан эмиэ. Кыайыыга аналлаах улуусунай уруһуйдаан Улуу Кыайыыны диэн конкурска музыкальнай-литературнай монтаж туруоран иккис миэстэ буолбуппут. Маладьыастар. Ырыа кустуга улуустааҕы конкурска оҕолор хордара Кыайыы марша диэн ырыа гран-при хаһаайыттара буолбуттара. Ырыаны туруорааччы Валентина Михайловна Сивцева бастыҥ музыкальнай салайааччы анал аатын ылбыта. Кини «Музыка для всех» бу республиканскай проект чэрчитинэн «Мин ийэм», «Флешмоб», «Оһуор үҥкүүтэ», «Кыһыны атаарыы», «Мир, труд, май», «Хаар баала», музыкальнай инструменнар выставкалара диэн утренниктары ыыталаата. Кыайыыны уһансыбыттара «Мин төрүччүм» диэн проекка сылы быһа үлэлиир ити проект. Манна төрөппүттэр кытталлар, оҕолорун кытта. Ону таһынан төрөппүттэргэ анаан «Здоровичок» кулууп үлэлиир, онно опыттаах педагог-психолог Нина Семеновна төрөппүттэргэ презентациялары туһанан тренинг ыыталыыр. Дьиэ кэргэн бу оҕо оскуолаҕа бэлэмнэнэригэр оруола диэн, ФУГОС эһиги оҕоҕутугар оруола диэн консультациялары ыыталаата. Маны таһынан мин сөбүлүүр кинигэм уонна оонньууларым оригами нөҥүө остуоруйа диэн төрөппүтү кытта бииргэ выставка оҥоһулунна. Сылын аайы кварталга биирдэ олохтоох радиоҕа Чөмчүүк саас биэриигэ оҕолорбут аһаҕас эфиргэ тахсан нэһилиэкпит дьонун, төрөппүттэрин ырыаннан-хоһоонунан эҕэрдэлииллэр. Маны таһынан оҕолорбут ырыаннан-хоһоонунан араас конкурстарга кытталлар эмиэ. Ол курдук Дьяконова Дайаана иитиллээччибит «Зима начинается с Якутии» диэн республиканскай фестивальга иккис истиэпэннээх дипломант аатын ылла уонна «Полярная звезда» улуустааҕы конкурсугар тууругар үһүс степеннээх лауреат буолла. Ырыа кустуга бу улуустааҕы конкурска иккис степеннээх лауреат буолла. Ону таһынан үҥкүү коллектива «Радуга 2015» диэн республиканскай бальнай үҥкүү күрэҕэр иккис миэстэ ылбыта. «Первые шаги» диэн төрдүс республиканскай бальнай үҥкүүгэ күрэҕэр үһүс миэстэ. Көмүс ыллык диэн Макарова Надежда улуустааҕы конкурсугар Чычахтар диэн үҥкүү үһүс истиэпэннээх лауреат, Огни танца улуустааҕы конкурска Гран-при хаһаайыттара буолбуттара. Итини барытын биһиэхэ Старостина Вероника Гаврильевна туһуохтаабыта. Ол курдук, уонна музыкальнай руководительбит эмиэ Валентина Михайловна оҕолорбутун дьаныһан дьарыктаан улуустааҕы региональнай полярнай звездааҕа ситиһиилээхтик кытыннылар. Онно таһынан бу «Открытое образование, диалог, деятельность, доступность» республиканскай выставка форумҥа эмиэ Валентина Михайловна музыкальный калейдоскоп проект көмүскээн кытынна. Хоту Кумо иһигэр ыытыллар «Воспитатель года» конкурска кини кыайан улуустааҕы «Воспитатель года» конкурска иккис миэстэ буолла. Улуустааҕы детсад састааҕа органала дидактическай оонньуулар конкурстарыгар кини эмиэ ити Валентина Михайловна иккис миэстэ буолла. Ситиһии бөҕөлөөх эбит. Ситиһии бөҕөлөөх Валентина Михайловна. Воспитательбыт Строкавская Анисия Иннокентьевна оҕолорго уруһуй куруһуогун таһаарыылаахтык ыытар. Онон улуустааҕы оҕолор улуустааҕы региональнай полярная звезда конкурсугар кытталлар. Нэһилиэккэ, улууска ыытыллар уруһуй конкурстарыгар, оҥоһуктарыгар эмиэ ситиһиилээхтик кыттабыт. Педагогтарбыт араас семинардарга, курстарга сылдьан бэйэлэрин билиилэрин, квалификацияларын хаҥаталлар, үлэлэрин опыттарын кэпсэтэллэр. Маны таһынан биһи педагогтарбыт Всероссийскай Талантоха диэн конкурска ситиһиилээхтик кытыннылар. Бу заочно ыытыллар сылын аайы. Уонна сылын аайы ыытыллар педагогическай чтениеларга активнайдык кытталлар. Бу сылга биһи оттон ити методическай литератураҕа 10 000 атыластыбыт уонна подпискабыт 70 000 буолла журналга. Коллективпыт түмсүүлээх буолан бу нэһилиэккэ ыытыллар улуустааҕы үөрэх управлениета профсоюһун ыытар мероприятиеларыгар ситиһиилээхтик кыттабыт, кыттан иһэбит. 14 сыл түмүгүнэн бастакы миэстэ буолбуппут бу профсоюз туох улуустааҕы үлэтинэн. Уонна Киэргэн Сыдьаай Саҥа дьыл диэн конкурска иккис сылын бастакы миэстэбитин миэстэ ылабыт. Уонна улуус үөрэҕин профсоюһун үлэттэн ыытар күрэхтэригэр ырыа олох аргыһа инсценировочнай ырыа күрэҕэр бастакы миэстэ, винтовканан ытыыга Дарска эмиэ бастакы миэстэ буоллубут. Олох инники күөҥҥэ сылдьар эбиккит дии. Акулина Семеновна, ити ааспыт сыл итинник түмүктээтигит уонна ити кэлбэҕин ыһыктыбакка инники тута сылдьар буолаххыт Онтон оннук диэн баҕа санаалаах. Онтон бу саҥа сылбыт сылга, 2016 сылга дьэ былааҥҥытыгар тугу эбии киллэрдигит? Эбии диэн оттон иһин биир инник үлэлиирбит курдук үлэлиибит. Үлэлэр бара тураллар. Үлэлэр бара тураллар. Уонна бу Илья Егорович Винокуров юбилейынан элбэх эмиэ мероприятие ыытыахтаахпыт. Уже саҕалаатыбыт. Наһаа үчүгэй. Оҕолорго. Сөп, онтон халлааммыт сылыйдаҕына бу биһиэхэ долгуммутугар ити кырачааннарбыт киирэн ийэлэрин, эһээлэрин уонна атын даҕаны теманнан киирэллэрин курдук кэлэҥҥит дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдата туралларыгар ыҥырабыт. Истиҥ кэпсэтиибитигэр махталбытын тиэрдэбит, үлэҕитигэр эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Биэстээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит долгуммутугар Бастакы нүөмэрдээх Хатынчаана детсада сэбиэдиссэйэ Акулина Семеновна Шумилова иһитиннэриитин иһиттибит.